Kumpasudung Mising Jigasan sok ngo pun. So silo dung ngo Gogamukh Sumoni dolu sé. Nolu kindagai sé 2021 sé dítak sé ngoluk Mising réngam ké aipé important né dítak ko, kapéna sé dítak so ngoluk Mising ké jopong émnam Takam Mising Porin Kébang sok aín bírík dítak dokki, takam dolu loi supak aín bírík dítak ita ringabla ipénam, Gogamukh sok ipénam dok légapé ready la dung, inin monin sula dung, odokké Gogamukh so iyémna appíngai kindung, kintu date dém fix mada. Odokké sé Sumoni so Takam Mising Porin Kébang, kini kébang lok executive kébang ko balik tung, yampo ro ké longé do, dokki sé ready la dung, roba mola dung, takam Central Committee lok tanié so, Takam Mising Porin Kébang gíkum sugela rupsagiyé, bulu sémpé médung je odo longkído Golden Jubilee édílo iyan kapé iyan édé agom appírém rupsagiyé pé émna ngolusin médung dokki, som ngo gípíla dung odokké ager inam sé majo ko léngkanye, nolusin kala dutoka. Sé takam sé Naharbari bangké kébang odokké modum kébang lokké sin dung bulu, séko séko kon ngo appírém kangkin suboyé ajo ko, sé kaiké. Nobin Mili. Kono ancholik? Ancholik so ngo Luhit Abu. Luhit Abu. Odokké sé Deba Medok. Deba Medok bí agom kébang dungai. Ngo agom kébang lo sin dung, odokké district lo, MMP lo, ager MP lo. So, odokké sé Robin Pegu migom bí, kumpasudung appíng. Ngo Dhemaji District TMPK Organizing Secretary. Sé silo ngolu pandal moldung, sé ngolu Golden Jubilee, TMPK Golden Jubilee. Aín bírík légangé. So last Thorkojura karjosuchi ngoluk sé Gogamukh atak so iyém dung. Sé Sumoni dolu sé ngolu sé last executive, central executive, TMPK central executive dém monam légang ngolu sé pandal ko moldung. 11 tarik dé sé program iyé. Gotike dok légang takam soung ibla gira émna ngolu Naharbari takam sin mélígla dung aru soung iyépé émna ngolukké biswas hoise. Aru sé émpila ngolu sé pandal arambho dung, district executive last mane central committee TMPK district executive inam légangé. Takamém asin ko ayalík bilangka émna, tolík bilangka émna lupalík. So, aru dung, sé kaiké amin dé? Ngo amin Jugesh Doley. Ngo dolung, Sumoni dolung. Sumoni dolung ai. Aru sé kaiké? Ngokké migang Mohan Doley, ngo dolung sokké aru bangké sok Naharbari bangké lok TMPK abu. TMPK Naharbari bangké lok Luhit Abu. So, aru dung, sé kaiké amin dé? Takamém kumpasudung, ngok amin Umananda Mili, ngo Naharbari ancholik MMK lok secretary. Aru silo ngolu central TMPK lok kini kébang lok executive meeting bai. Karena yang silo ngolu silo sé roba moldung. Sémbiké ngolu sé Sumoni dolung kébang sé ager sé main da nerkipé takalo bulu gera dung, bulu kelopung lasing sen sé dung. Oi, ari sona ayo rata kinna dung. Are? So arang so ngolukké sing hoito Golden Jubilee last mane karjosuchi. Ekdom so amung so bajibo pare, nishchit bhabe mane banam dém abiyang ngolu kinpaya dung. Aru logote ngoluk sida sé amo so ngoluk MAC lok main sthayi karjosuchi dém, karjoloi dém. Mane ngoluk MAC office dém so moyé émna ngolu kinna silo réngam so gíngké sé amo sém dengkan. Aru dung, sé kaiké amin dé? Aja Doley. Aja Doley. No ancholik so? Ancholik ngo ki secretary na ngo. Ngolu supak apuna mane 11 April dok, 11 February dok jitu aín bírík légapé ngolu ancholik committee apun ngolu dol hongothon milila sé sthayi karjoloi ko ngolu modung. Gotike aru logote ngolu aín bírík dok légapé ngolu ancholik porjai lok ngolu mane aru uti aru kidu, aru uti prai 50 quintal odhik ngolu kheti koribor karone prai 4 bigha ngolu aru kidu. Aru ei mote ngolu tulila supak lapsang émnam agerém gera takbo. Jate je ngolu kangkanpé ngolu ancholik sok yamporok ainam légapé aru ainam amin panam légapé appíng ngolu relek pelenna dol hongothon kimapé ngolu sé ager sém gerém na ngolu phalorpé ngolu kumpa. To aru sé kaiké amin dé? Kumpasudung, ngo amin Debananda Pegu, Naharbari ancholik sok vice president, upa. Takam Mising Porin Kébang lo, upa rokké ngolu sé ager ger ko sopé gerdung kadung idung sunam légang, appíng relek pelenna, kangkanopé bala émna, upa. Ager inam sém ngo léngkanto kapé kapé ila dun édíko itobon, odokké édé longkíro sin gíyé, aru siddhanto kapé kapé latun édém bulum léngkanpé émna ngo try nolu kala dutoka. Odokké Golden Jubilee aín bírík longé do takamém ríksuyé, sém nolu kayangko pala dumílo odokké channel sém sémpé nolu ayala ainam aimangko lukan bila dutei kamna takamém kumpalíkdung, odokké video sém sogolok médubong, saipé Mising réngam.